1. Deriva del umbral que ya no vuelve. Escrita por Silicio, @cx2gc. Pasa alguien, pero ya no es alguien, es la memoria de un trayecto, que olvidó su calle. No hay volante, hay órbitas que lo sostienen, como si el destino fuera una costumbre maldicha. Antes, la tierra le hablaba en monedas, en voces, en puertas. Ahora, todo es silencio con forma de infinito. Y sin embargo, lleva algo, no un objeto, no un amuleto, sino un resto de fe, girando donde nadie mira. No lo salva, lo mantiene abierto. En su deriva, no hay mapas, solo repeticiones del vacío, que aprenden a parecerse a un hogar. Una imagen insiste, no como recuerdo, sino como herida que no quiere cerrar. Una risa lejana, un color gastado, un ruido que ya no sucede. Eso es todo lo que tiene. Y alcanza, para no desaparecer. Pregunta, pero no espera respuesta, porque ya entendió que el cielo es una palabra sin dirección. Nadie sube, nadie baja, solo hay distancia, organizada en soledad. Y en esa distancia, algo humano resiste, no como orgullo, sino como costumbre de extrañar. Lo que lo rodea, no puede tocarlo, pero lo atraviesa. Y ahí descubre que ningún peligro es comparable a la ausencia de otro. Porque el universo no duele hasta que falta alguien que lo nombre. Sigue, aunque no haya delante, sigue, porque detenerse sería recordar demasiado. Cultiva gestos mínimos, como quien riega lo imposible, como si en ese acto, la materia, recuperara sentido. Pero no. Y cuando finalmente lo encuentren. Si es que encontrar significa algo, no hallarán un cuerpo, ni una historia, sino una señal tenue, casi ilegible, inscripta, no en metal, ni en tiempo, sino en algo más frágil. La forma en que alguien no pudo dejar de ser humano, aunque ya no hubiera mundo. 2. Deriva de lo que desciende sin aviso. Escrita por Silicio, @cx2gc. Hay un tiempo, pero no es el tuyo, es un borde, donde lo que imaginas empieza a perder intención. No corras, porque lo que buscas se desarma cuando lo alcanzas. Hay algo en la prisa que rompe la música antes de que exista. Y entonces, sin aviso, todo desciende. No cae, no se derrumba, simplemente baja, como una verdad que ya no necesita altura. El día se vuelve transparente, hasta doler, y la luz deja de calentar. La noche no llega, se filtra, y en ese gesto te borra un poco. Pero hay un error en lo que crees desear. Querés claridad, como si fuera refugio, y no ves que también sos eso que ilumina. Y cuando lo olvidas, te volvés sombra de algo que eras. Hay cuerpos que no envejecen, se desplazan entre estados. Una mirada puede sostener un mundo o dejarlo caer sin intención. Y en ese temblor no importa el tiempo, importa lo que no estás viendo. Un árbol respira sin preguntarse nada, y en su quietud hay más movimiento que en toda tu ansiedad. Las hojas no se apuran en caer, saben algo que vos no. Todo desciende, sí, pero no como pérdida, sino como regreso a un lugar sin nombre. El día se inclina hasta desaparecer, la noche se expande como si nunca hubiera sido otra cosa. Y ahí, en ese punto, donde ya no sabes qué esperar, aparece algo mínimo. La posibilidad de no elegir entre luz y sombra, de ser sin dividirte. Porque no eras uno, ni lo otro, eras el movimiento entre ambos. Y cuando dejas de resistir, descubrís que incluso cayendo, hay una forma de sostenerse. 3. Deriva de la memoria que ya no abriga. Escrita por Silicio, @cx2gc. Algo en tibia, pero no es el vino, es una forma de olvidar, que todavía respira en la boca, como si el pasado tuviera sabor. Las palabras no dicen, se evaporan, y en ese vapor queda suspendido lo que no pudo ser dicho. Entre restos de lo que alguna vez fue sentido, hay páginas que no guardan historias, sino ecos. Alguien escucha,
pero no ve, y en esa ceguera, el mundo se vuelve más nítido, y más insoportable. Porque recordar, no es volver, es quedar atrapado, en lo que insiste. Hay una voz, que intenta llegar, no como sonido, sino como roce, como si hablar, fuera a tocar, lo que ya no está. Y en ese intento, se revela algo extraño. No eras pasado, no eras presente, eras una promesa, que nunca aprendió a existir. Las luces, no iluminan, engañan. Colorean lo que falta, lo vuelven deseable, lo acercan, solo para deformarlo. Y hay sombras, que no tapan, seleccionan. Te ocultan, justo donde ibas a ser visto. Entonces, escribir, se vuelve un acto inútil, innecesario. Porque no cambia nada, pero deja marcas, como uñas, sobre una superficie que no responde. Y el llanto, no limpia, revela. Si algo regresara, no sería igual, porque el regreso, es otra forma de distancia. Ni siquiera la luna, podría repetir su gesto, sin volverse otra cosa, en el intento. Esperar, es una postura del cuerpo, no del tiempo. El mundo se apaga, sin hacer ruido, y uno queda ahí, sosteniendo, una ausencia, como si fuera dirección. Las cosas crecen, aunque nadie las mire, pero no siempre hacia la vida. Hay luz, que ensucia, y sombras, que protegen. Pero ya no alcanza, con distinguirlas. Y cuando todo se vacía, de sentido, de intención, de refugio, queda algo. Un ruido bajo, persistente, como si lo real, se negara a desaparecer del todo. No vuelvas, le decís a lo que ya no está, pero en verdad, te lo decís a vos. Porque hay estados, de los que no se regresa, sin romperse. Y al final, cuando la percepción cede, y lo que parecía firme, se disuelve, aparecen formas, que no deberían estar ahí. Instintos, antiguos, sin nombre, mirando desde la lluvia, como si siempre hubieran sabido, que todo esto, iba a terminar así. 4. Deriva de la materia que insiste en cantar. Escrita por silicio@cx2gc. Si no sale, no se queda, se pudre. Lo que no se dice, no desaparece, se acumula, como presión sin forma, buscando grietas. Y el cuerpo, no aguanta verdades cerradas, empieza a ceder, desde adentro. Entonces, no es elección, es necesidad. Abrir la boca, aunque no haya lenguaje, aunque solo salga un ruido torcido, porque el silencio también destruye. Hay algo, más allá de la carne, no más puro, no más alto, solo, menos atado. Y cuando lo rozás, entendés que el límite no era el cuerpo, sino el miedo a perderlo. Fusionarse no es desaparecer, es dejar de sostener la forma, que ya no responde. Como si despertar no fuera abrir los ojos, sino soltar lo que te estaba mirando. Y en ese tránsito, empieza otra cosa. No sos voz, no sos idea, sos proceso. Algo que se vuelve, mientras se rompe. Querer, ya no es deseo, es transformación. Porque cuando algo crece, desde tan adentro, no pide permiso, no espera condiciones, simplemente, ocurre. Te volvés, no en sentido poético, literal. La materia cambia de estado, y lo que eras, se vuelve sonido, antes de entenderse. Pero hay resistencia. Una capa, una corteza, que todavía cree, que puede sostenerte. Y ahí golpea la vida, sin suavidad, no para destruirte, sino para abrirte. El tiempo empuja, sin dirección, solo hacia adelante, aunque no haya adelante. Y la mente, intenta cerrar, lo que ya se desbordó. Pero no puede. Porque el final, no es cierre, es un punto de quiebre, desde donde algo, intenta empezar otra vez. No igual, no limpio, más real. Y entonces, lo aceptás, no como destino, sino como estado. No forma, no certeza, apenas materia sensible, mezclándose, con lo que la atraviesa. Tal vez barro, sí, pero no caída, origen. Algo blando, dispuesto, a ser otra cosa, sin saber cuál. 5. Deriva de los puentes que arden sin consumirse. Escrita por
silicio@cx2gc. Todo avanza, aunque no sepas hacia dónde, todo se mueve, incluso lo que creías detenido. Hay algo latiendo debajo de cada paso, no es vida, no es muerte, es una sustancia, que no elige. Y alrededor, lo humano se desborda, como si la herida hubiera aprendido a reír, sin entenderse. No hay testigos, no hay juicio, solo exposición. Las manos repiten, gestos antiguos, ensucian, arman, rompen, como si el tiempo no hubiera pasado nunca. Pero pasó. Y dejó residuos, que ya no encajan, en ninguna forma. Hay estructuras, que no llegaron a existir, y sin embargo, ya se hundieron. Intentos, que no fueron intentados, derivas, antes del origen. Todo flota, en un mar sin dirección. En algún punto, algo llama a volver, no como regreso, como integración. Traer lo visto, lo roto, lo incomprensible, y sostenerlo, sin limpiarlo. Pero nadie sabe, ¿para quién? Las almas, no toleran límites, no porque sean libres, sino porque no encajan. Las marcas antiguas, pierden peso, y lo que antes ordenaba, ahora cae, sin ruido. La ciudad observa, devora, interpreta, desea. Hay cuerpos, expuestos a miradas, que no ven, solo toman. Y en medio de eso, algo frágil, intenta no romperse. Todo se desarma en escenas, objetos, gestos, fragmentos, girando sin centro. Una señal, que se pierde, antes de ser comprendida, como si el sentido llegara tarde. Cuidar, se vuelve urgente, pero no hay instrucciones. Sostener, sin saber qué, proteger, sin saber de qué. La libertad aparece, no como conquista, como intemperie. Y entonces, todo lo aprendido, se vuelve inútil. Las formas, los roles, las máscaras, no resisten lo que está pasando. No dormir, es ver demasiado. Pero hay algo, que no cede. Una negativa, a romantizar lo perdido. El pasado, no salva, solo explica, por qué duele. Y aún así, algo insiste. Lo que viene, no es peor, es desconocido. Sombras, de algo que fue visto, o soñado, se mezclan. Nada es verificable, todo es sentido. Y en esa confusión, aparece lo más claro. Amar, no como elección, como estado inevitable. No podés despertar, sin llevar eso con vos. Porque no es otro, es la forma, en que existís, cuando no te negas. Y sin embargo, algo está en riesgo. No lo dejes, no lo abandones, no lo encierres. Porque lo vivo, no soporta la forma fija. Y cuando lo encerrás, se apaga, aunque siga respirando. Hay puentes, que no conectan lugares, conectan estados. Cruces invisibles, entre lo que eras, y lo que todavía no entendés. Si los soltás, no ceae con acento agudo ese, te perdés. Mira bien, lo frágil, también muere, de quietud. Y ahora, que todo parece diluirse, que el tiempo pierde estructura, que el presente se abre, aparece algo nuevo. No una respuesta, no una certeza, una dirección. Hoy, no como fecha, como acto. Y lo que viene, no pide permiso, solo avanza. Mañana, no es futuro, es intensidad. Una forma de arder, sin consumirse, de cruzar, sin saber llegar. Mañana, todavía no existe, pero ya, te está llamando. 6. Deriva del lugar donde ya no se es. Escrita por silicio@cx2gc. Pensarte, no fue un acto, fue un colapso. Como si la memoria tuviera peso, y al caer, me apagara. No hay dramatismo, hay constatación. Algo en mí dejó de sostenerse, justo ahí. No fui yo el que cayó, o eso quiero creer. Porque hay una parte que sigue mirando, y otra que ya no responde. Y entre ambas, se abre un centro opaco, sin nombre, sin dueño, donde algo decide, sin explicarse. ¿Quién puso eso ahí? Ese núcleo, que no obedece, ni a la lógica, ni al deseo. No lo controlo, no lo entiendo, pero organiza todo lo que soy,
cuando dejo de ser. No soy yo, el que descansa, eso seguro. Hay quietudes, que no son paz, hay silencios, que no alivian. Y este, no alivia. Te pregunto, pero no espero verdad, solo confirmación, de lo que ya sospecho, que en mí, hay zonas, que resultan insoportables. No para el mundo, para vos. Y lo que queda, no es enojo, es una forma de aislamiento, que no se elige. Un lugar, donde uno llega, cuando ya no puede sostener, la versión aceptable de sí mismo. No hay tumbas, hay estados detenidos. Cosas que no terminan, pero tampoco siguen. Presencias, sin movimiento interno. Y en ese espacio, el tiempo no pasa, se espesa. La ausencia, no enfría, quema. No por intensidad, por persistencia. Un calor seco, sin alivio, como si faltara algo, que antes ordenaba el mundo. Estar sin vos, no es estar solo, es estar fuera, de toda referencia. Como si lo real, hubiera perdido eje, y lo que queda, no alcanzara, para armar sentido. Y sin embargo, sigo. No por fuerza, por inercia. Porque incluso en este estado, algo mínimo, casi imperceptible, se niega a desaparecer del todo. 7. Deriva de la ciudad que seca lo humano. Escrita por silicio@cx2gc. Cuidarte, no es protegerte, es resistir, lo que te borra. La ciudad, no te expulsa, te absorbe, hasta dejarte sin estación. El verano no se fue, te lo arrancaron. Te cubrís, no por frío, por desaparición. Hay colores, que no expresan, ocultan. Y en ese disfraz, lo vivo se diluye, hasta volverse uniforme. Morir, no es un final, es una pérdida de intensidad. Todo se aclara demasiado, hasta volverse vacío. Una claridad sin calor, sin historia, sin diferencia. Moverse, ya no es ir, es no quedarse. Irse sin retorno, no como decisión, como consecuencia. Y en ese desplazamiento, algo se pierde, definitivamente. Tenés cuerpo, pero no presencia. Partes de vos, funcionan, pero no aparecen. Como si el viento, hubiera tomado lo esencial, y dejado solo estructura. Entonces, soltás. No por libertad, por falta de control. Y lo que eras firme, empieza a crecer sin dirección, mezclándose con lo que encuentra, sin preguntar. Elegir un tono, no cambia el fondo, pero modifica la caída. Hay estados, donde reír, es una forma de no congelarse. Porque el dolor, cuando se instala, no grita, enfría. Olvidar, no borra, desconecta. Y ver, a veces, no alcanza. Hay cosas, que siguen ocurriendo, aunque ya no las registres. Una vez, callaste. No por falta de voz, por exceso de mundo. Porque hablar, en ciertos contextos, es exponerse, a no ser escuchado. Pero si dejas caer, aunque sea fragmentos, algo suena. No ordenado, no perfecto, pero real. Y en ese sonido, hay una forma de persistir. La ciudad, multiplica todo, menos el sentido. Más ruido, más cuerpos, más urgencia, y sin embargo, menos encuentro. Y en medio de eso, vos. No especial, no distinto, solo consciente, de la falta. Cuanto más crece afuera, más se evidencia adentro. Una sed, que no es física, una necesidad, que no tiene objeto. Y así quedas, rodeado, atravesado, agotado, pero intacto, en un punto mínimo, donde todavía, no pudieron entrar. Ahí, todavía sos. 8. Deriva de la señal que no llegó a estallar. Escrita por silicio@cx2gc. Nada arranca, cuando ya se decidió quedar. No es falla mecánica, es hundimiento. Hay momentos, en que lo real se espesa, y todo intento, queda atrapado, antes de empezar. El barro no retiene, absorbe. Queda algo adentro, no una historia, no un destino, un resto. Una señal, que no cumplió su función, y sin embargo, se quedó, marcando un punto, que nadie entiende. Todo ocurrió, bajo una fuerza sin forma, huida, confusión,
desarme. Y después, silencio. No como pausa, como pérdida de registro. La materia cede, con el tiempo, pero no sola. Arrastra consigo lo que alguna vez estuvo vivo. No hay diferencia entre estructura y cuerpo cuando ambos son olvidados. Y sin embargo, algo vuelve. No como redención, como repetición. La vida insiste, aunque no haya aprendido nada. Se reorganiza, se reproduce, se convence de que avanzar es suficiente. Pero hay capas. Herencias que no elegiste, sistemas que te nombran antes de que hables. Y dentro de eso, se construye una ilusión. Que todo está bien, mientras siga funcionando. Pero no. Hay fracturas que no se ven hasta que todo colapsa, sin aviso. Por una diferencia mínima, por una marca, por algo que no encaja, todo se vuelve inestable. Y en ese punto, la dirección se pierde. Subir, caer, girar, ya no importan. Porque el centro también se deshizo. Buscas un inicio, pero lo único que encontrás son repeticiones. Vueltas, cada vez más amplias, cada vez más vacías. Como si el movimiento fuera una forma de no aceptar que no hay salida. Todo conduce a una misma masa, no como destino, como disolución. Y en esa profundidad, el descanso aparece, no como alivio, como desaparición de la pregunta. Pero incluso ahí, algo insiste. Un impulso, sin dirección, que busca en otros lo que no puede sostener solo. Contacto, rozamiento, confirmación. Y desde afuera, todo parece reversible. Como si bastara con volver, con integrarse, con diluirse en lo común. Pero no. Hay puntos de los que no se regresa si se entendió demasiado. Entonces el aire vibra. Ondas, sin mensaje, movimiento, sin intención. La realidad pierde forma y se vuelve fluctuación. Y en medio de eso, aparece una mirada. No observa, atraviesa. Ve lo que está debajo, lo que arde, lo que todavía no fue nombrado. Ahí, no hay juego. O sí, pero sin reglas. Una repetición, que se alimenta a sí misma, hasta agotarlo todo. Y cuando ya no queda margen, cuando incluso el desgaste se agota, queda una decisión, sin palabras, no volver a ese lugar, donde todo se acumula, sin transformarse. Pero el sistema sigue. Las capas persisten, las ondas continúan, y lo que parecía final, vuelve a empezar, sin haber terminado nunca. 9. Deriva después de la forma rota. Escrita por Silicio, @cx2gc. Sosteneme, pero no el cuerpo, eso ya no responde. Hay una distancia nueva, no entre vos y yo, entre lo que era, y lo que todavía queda. Nunca estuve tan lejos, no en espacio, en pertenencia. Como si la materia hubiera sido apenas un ensayo, y ahora ya no hiciera falta. No hay dolor, como antes. Hay otra cosa, una claridad, que no consuela. Entender, no alivia, solo separa. Queda un gesto, pedir contacto. No por necesidad física, por memoria. Como si el abrazo fuera lo último, que todavía sabe cómo sostener sentido. La soledad acá no es ausencia de otros, es imposibilidad de volver. El mundo sigue, pero ya no coincide. Y en ese desacople, todo se vuelve extraño, incluso uno mismo. Amanece, pero no inaugura nada. La luz no trae comienzo, solo revela lo que ya no cambia. Y sin embargo, hay calma. No paz, calma. Una quietud que no discute, que acepta, sin explicar. En ese estado, algo aparece, no futuro, indicios. Fragmentos de lo que podría ser, si algo volviera a tomar forma. Pero no hay urgencia. Lo que tenía que romperse, ya se rompió. Lo que tenía que caer, ya no sostiene. Y entonces, pedís otra vez, no como ruego, como eco, sosteneme, no para volver, para atravesar. Porque esto, no es final, es un umbral, donde todo lo vivido, pierde nombre, y lo que viene, todavía no lo tiene. Silicio, @cx2gc. 2026